Ke tlhatswa dijana jaanong. Dijana di tshwanetse go tlhatswiwa ka metlha ka gore di ngoka mafele. Ke tshela metsi a bothito pele ke tshela sesepa. Ke rata sesepa se se tala sa dijana. Ga o tlhoke go tshela thata mme se ntsha lefulo le le ntsi. Pele ke tlhatswa dijana tse dingwe ke batla go tlhatswa digalase. Ga ke batle gore di kopane le dijana tse di mafura gore di nne phepa. Ke feditse go tlhatswa digalase jaanong ke simolola go tlhatswa dijana. Go na le dijana tsa galase, tsa tshipi, tsa polastiki, jalo jalo. Ke dijana tsa batho ba bararo fela. Di kopane le didiriswa tsa kapelo. Ke tlhatswa jalo dijana tse mme ke di baya mo thoko. Fa ke feditse ka tsone ke tlhatswa maswana, diforoko, dithipa, jalo jalo. Batho ba bangwe ba rata go ja ka leswana, ba bangwe ka foroko. Go na gape le ba ba jang ka thipa le foroko. Jaanong go tla dipitsa. Dipitsa di tshwanetse go gotlhiwa ka sekgotla. Pele ke dirisa sekgotla, ke ntsha bogogo mo pitseng ya phaletšhe ke be ke bolatlha. Pitsa ya phaletšhe e tshwanetse go gotlhiwa thata go tlosa leswe lotlhe. Dipitsa tse dingwe di na le mafura ka gore di ne di apeile nama le dijo tse dingwe. Ke tswelela pele. Ke phimola dijana tsotlhe jaanong. Ke tlile go di baya mo teng ga raka fa ke feditse. Ke dirisa fa tuku e omileng e kgolo. Jaanong ke feditse ke ya go di baya ko rakeng. Kgatiso e felela mo, emela mafoko a mašwa.